بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 66-гӀа суннат ду-кх вай рогӀехь хьадогӀуш. منتهى أحلام المؤمن أن يدخل الجنة боху. Муъмина волуш волу стеган уггар коьрта цуьнан Ӏалашо, цо лоьхург хӀун ду боху. Цуьнан дезарг иза ялсамани чу вахар ду боху. Делахь а оцу ялсамани чу вахарх, и цуьнан новкъарло ян там берг цуьнан къинош ду боху. И къинош тӀаьхье хьалхе деш кхачош дац уьш, маликаша تحصي بدقة боху, ахь мел деш дерг массо а хӀуманна дӀаязъеш ду боху, вуно цхьа хӀума кӀела а ца дуьтуш. ТӀаккха и ахь лоьхуш йолу Ӏалашо, оцу ялсамане вахар Ӏалашо, иза кхерамаллехь ю боху тӀаккха, оццул къинош ахь деш хилча, кхочуш хиларна. Ткъа Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна толам баккхаре, дика хила йолу тӀаьхье вайна езаш волу дела, цо вайна Ӏамийна боху, хӀора Ӏуьйранна, суьйранна вай ялсаман охӀланах хуьлуьйтур долуш долу хӀума Ӏамийра цо боху вайна. وهو سيد الاستغفار. Иза истигъфари эла ду и боху. Эла мила ву хьуна аьлча, эла, маттехь эла бохуш маьӀна хӀун ду цуьнан? Наха шен хьашт кхочушдан лоьхург а, цуьнан тӀеоьдарг а, наха лохуш волу, хьалхавоккхуш волу стаг, цуьнах эла олу-кх. ТӀаккха истигъфарех элана и далахь а, оцу истигъфарех уггар чӀогӀаниг, гӀоле дерг ду иза, Деле гечдар дехарех. Шаддад ибн Аус дийцина хьадис ду, Бухари чохь деана ду хӀара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: سيد الاستغفار, истигъфари эла, أن تقول, ахь алар ду хьуна боху: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. اللهم бохург, я АллахӀ боху маьӀна ду-кх цуьнан. أنت, баккъалла хьо ву-кх, ربي, сан Дела. لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Дела вац-кх. خلقتني, со кхоьллина ахь, وأنا عبدك, со хьан лай ву-кх. ХӀара истигъфар эла дӀадолош хенахь, Веза Дела, гечдехьа аьлла долуш дац-кх сразу. Иза Дела цхьаъ варций дӀадолуш ду боху хӀара дешнаш. Везан Дела, хьо ву-кх сан Дела, хьо воцург кхин Дела вац-кх, олу цигахь. Со кхолла а кхоьллина ахьа, хьуна Ӏибадат до-кх аса. ХӀунда до аса хьуна Ӏибадат аьлча, хьо цхьаъ волу дела, ахь со кхоьллина волу дела. Со ахь кхуллучу хенахь, хьоьца цхьа а накъост ца хиларе терра, хьуна Ӏибадат дечу хенахь аса цхьа а накъост ца лоцу-кх хьоьца. И маьӀна ду цуьнан юкъадогӀуш дерг. خلقتني وأنا عبدك, со кхоьллина ахь, хьан лай ву-кх со. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Со ву-кх, ас хьуна елла йолу Ӏахдан тӀехь, чӀагӀонна тӀехь. И хӀун чӀагӀо ю хьуна аьлча, вайна дуьйцуш хезна-кх, Дала субхьанаху ва таӀала адама кхоллале, церан синош хьа а гулдина, цаьрга элира боху: ألست بربكم аьлла. Ша вуй шун Дела аьлла. Цара массара тӀаккха мукъарло дира боху, ву аьлла. ТӀаккха вай оцу АллахӀ Дала елла йолу чӀагӀо хӀун ю вай? АллахӀ Дела, и вай Дела хиларца, вай кхоьллина волу и Дела хиларца, вай Цуьнан Ӏибадат дан дезаш хиларца, Цуьнан цхьа а накъост ца лоцуш. И йина йолу чӀагӀо, оцу чӀагӀонна тӀехь ву со, وأنا على عهدك. Ас хьуна елла йолу чӀагӀонна тӀехь ву со, хьуна Ӏибадат дан, хьоьца цхьа а накъост ца лаца, ووعدك. Ахь йина йолу чӀагӀонна тӀехь, и хӀун чӀагӀо ю хьуна аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-хьахадара: من مات لا يشرك بالله شيئا. АллахӀ Делаца накъост ца лоцуш ша велларг, шена тӀехь Дала тӀедиллина долу фараидаш дарий, парзаш, Дала тӀедехкина долу фараидаш кхочушдеш, Велла волу стаг, иза АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шена тӀелаьцна чӀагӀо ю-кх, и ялсамани чу вогӀуьйтур ву аьлла. Оцу чӀагӀонна тӀехь ву со, Дала мукъалахь, ай, хьуна Ӏибадат дан, хьоьца накъост ца лоцуш, ахь суна тӀедиллина долу фараидаш, и обязательстваш, уьш ас сайна тӀехь кхочушъян, тӀаккха хьоьх со тешар, сайн тешарехь ас хьуна Ӏибадат дарехь, хьо цхьаъ варехь, и парзаш ас кхочушдарехь, ихлас ас ларъяр, ихлас бохург ду, хӀума Делан дуьхьа дар, цӀена Делан дуьхьа дар. Кхин цхьанне дуьхьа доцуш. Оцу юкъе догӀу иза, АллахӀ Делаца накъост ца лацар оцу юкъе догӀу. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисехь ма-дарра, шел тӀаьхьа ша ца кхоьру аша цӀуйшна Ӏибадат дарна. Делахь къайлаха долу Делаца накъост лацарх кхоьру ша шуна, аьлла цо. И хӀун ду аьлча, ширк хафий олу цунах. Иза рияъ ду, аьлла цо. Ай, моттаргӀанашна хӀума леладар, показухана хӀума леладар, кхечу хӀуманна дуьхьа цхьа хӀума леладар. Хьо маьждиг чу вогӀуш хенахь, вогӀуш вац хьо Делан дуьхьа, Далла Ӏибадат дан. Амма вогӀуш ву хьо цхьанна хьо гайтийта, масалан. Ле, нахана юкъахь хьо дика стаг ву алийта, хьанех маьждиге лелаш ву алийта, масалан, хьо цӀе йийша лелаш валахь, хьан вар Делан дуьхьа дац. СагӀина ахь хӀума лучу хенахь, ахь луш долу сагӀа дац ахь Делан дуьхьа луш. Амма стенна луш ду хьуна аьлча, нахе вийцийтархьама, хьанех сагӀа доккхуш вара. Эцунах рияъ олу. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. Дуьненахь бусалба стага шена юххе дита мегар долуш хӀума дац иза. «МастатаӀту», ву со оцу балха тӀехь, везан Дела. Ас хьуна елла йолу чӀагӀонна тӀехь, сайн ницкъ ма кхоччуш ву-кх со. Сайн ницкъ ма кхоччуш ву со ас аларций, АллахӀ Далла ас, къера ву-кх со сой гӀийла хиларна, сой Ӏаджиз хиларна олу-кх, гӀорасиза хиларна. ХӀунда аьлча соьгара хийла ледарло яла тарло дела, со галвала тарло дела. ТӀаккха оцу АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала къинхетам соьх ца хьаьрчинчул тӀехьа, сайн тӀаьхье дика хир йоций хууш, везан Дела, ахь йина йолу чӀагӀонна тӀехь ву-кх со, везан Дела. Сайн ницкъ ма кхоччуш, сайн оцу хӀуманна тӀехь гӀора мел ду. «АӀузу бика мин шарри ма санаӀту». Хьоьца ларло-кх со, я АллахӀ, ас дина долчу вон хӀуманна, ас дина долчу къиношна, ас дина долчу ледарлонашна, соьгара даьлла долу зулам нагахь далахь зуламан, кхидолчу хӀуманна, эцун вонах ларло со хьоьца, боху маьӀна ду цуьнан. Ай, соьгара цхьа ледарло, Ӏесалла, къинош, кхидерг даьллачу хенахь, цул тӀаьхьа хила тарлуш долу вонаш, ахь и хӀума дар бахьана долуш, хьуна хила тарлуш долу вонах, и вон хьуна тӀехь, я хьан бахам тӀехь, я хьан доьзал тӀехь, я хьан тӀаьхьенна тӀехь гучудаларх, я АллахӀ, ларло-кх со эс дина долчу вонах, эцу вонах хила йиш йолуш долу вонах ларло-кх со боху маьӀна долу цуьнан. «АӀузу бика мин шарри ма санаӀту». Со ларло хьоьца, эс дина долчу хӀуманах, цуьнан вонах. «Ва абуу лака би ниӀматика Ӏалайя». «Абуу» бохург къера ву со боху маьӀна ду цуьнан. Я признаю, аьлча муха хир дара гӀазкхийн маттахь? И «абуу лака», хьуна къера ву-кх со, я АллахӀ, «би ниӀматика Ӏалайя», ахь суна делла долу ниӀматашна. Ай, цхьа а дика болх, цхьа а ниӀмат соьца хьаьрчина ма дац, везан Дела, хьоьгара цхьаьнгара и долуш бен, ахь аьлча санна ду иза. Къера ву со ахь суна делла долу ниӀматан, «ва абуу лака», иштта къера ву со, «би занби», эс дина долчу къинна. Сайгара ледарло яьллачу хенахь, эс и ледарло сайгара яьллий хууш, везан Дела, къера ву-кх со хьуна. Дуьхьал ца волу-кх со, ас дина ма дац и, хӀан-хӀа бохуш. Къематденахь лай, цуьнан дуьхьал цо лелийнарш дуьйцучу хенахь воллур ву и боху. Цхьаверг ша и дина дац бохуш юхаветвелла. ТӀаккха догӀу сурат Ясин чохь деана-кх и. ТӀаккха церан батош тӀе дуьйхьна пардо лоцур ду бах, дӀакъовлур ю боху церан бат. ТӀаккха церан куьйгаш, когаш дистхир ду бах. ХӀара шаьш дан ма дира, шаьш лела ма дира бохуш. ТӀаккха цо шен байтамал бохуш, шен меженашка эр ду бах цо, аша хӀун леладо дан? Декъазалла шуна хиларг, шу лардан гӀерташ лелаш вацара ша бохуш, шен къайладаккха гӀоьрчий къайладаккхалур долуш дац цуьнга иза. Цуьнан дегӀо ша цуьнан дуьхьал тоьшалла дийр ду-кх цо лелийна долчу хӀуманна. Цундела ахь хӀун до хьуна аьлча, тӀаккха хьо муъмин хиларе терра, хьайгара ледарло яьллачу хенахь, везан Дела, яьлла-кх соьгара хӀара ледарло. أبوء لك بذنبي. Къера ву-кх со, я АллахӀ, сайн къинна, فاغفر لي. ТӀаккха гечдехьа суна, я АллахӀ, олахь цуьнга. فإنه, баккъалла, لا يغفر الذنوب إلا أنت. Къиношна гечдеш ма вац хьо воцург. Хьан гечдийр ду хьуна хьан къа, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьуна и геч ца дича? Мила ву и къа гечдан кхидӀа? Хьалхаваьлла волу молла ву, я тайпана хьалхаваьлла волу стаг ву, я кхин верг ву. Шен къиношна дан хӀума а доцуш ву-кх и Дала цунна геч ца динчул тӀаьхьа. Кхидолу цхьацца динашкахь лелош хилла йолу хьалха и цхьа индульгенция олуш хилла-кх цунах. Юхкуш чекаш тӀехь хилла-кх церан. Чеки прощения олуш хилла, сукукул гӀуфран олуш хилла цара Ӏарби маттахь. Чек прощения ахь вода а воьдий, церкви чохь эца а оьций, и эцчхьана хьайна массо а истори де хьуна, дӀаяьккхина лара мегар долуш, паргӀат болуш хилла уьш. Аса молла тӀера хьалхабевлла болу, аса молланаш ахчанаш шайна гулдеш хилла, шайн гӀуллакхана лелош хилла, нах Ӏехабеш оцу хӀуманца. Цхьа адам дац, кхечу адаманна цхьа а къа дӀадаккхалур долуш дац. ХӀунда аьлча шен къа даккхалур дац цуьнан дӀа. Дала субхьанаху ва таӀала кхоьллина волчу Дала цуьнан дӀа ца даьккхинчул тӀаьхьа. قال, тӀаккха аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доӀа хьахийначул тӀаьхьа: ومن قالها من النهار موقنا بها. Денахь и аьлларг мукъин волуш, ай, даггара тешна а волуш, ша олург бакъдеш а волуш, فمات من يومه قبل أن يمسي, нагахь оцу денахь и лахь суьйренга валале, и дешнаш и аьлла а волуш, فهو من أهل الجنة, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза ялсаманин охӀлунах хир ву хьуна аьлла. ومن قالها من الليل, буьйсанна и аьлларг, и доӀа. Буьйсанна аьлларг и доӀа, وهو موقن بها, и цунах тешна а волуш, فمات قبل أن يصبح, Ӏуьйренга валале нагахь цуьнан валар нислахь, فهو من أهل الجنة, иза ялсаманин охӀлунах хир ву. وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала, субхьанаху ва таӀала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. И доӀа сих-сиха олучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.